Mamangay matamdani pari amadi thauba makhoi ani asi yamna chanaba marup ama oirami. Makhoi animak yamna apikpa mi kaya tajadaba khun amadagi oirami. Khun aduda sufam nofam marang kaina leitabana maram oiduna atopa achowa khunda makhoi ani punna mafam amada leiduna thabak surami. Makhoi animak nupi angangsu matam aduda leirami. Nongmagi numit amani parido thawbagi manakta changlai aduga asam nairai. Thawa, kari thongjilagi ngaside? Pari, ngasidi saugri oina hita thongjilabani. Aduga ngarang aikhoi anina thabak halapa matamda narakhiba lapu tharodo. Ado, paknam ama tawgi haina khale. Is, chak khangnam hek lamida. Lamakhini. Nongmata chakse, amukta thongu haibadi yaroi. Laithok laishin tawduna adum laikhini. Pari thawbagi wada phak hekta nokthorai aduga asumna nokna su hairi. Adudi nangna thongmana khara hena hawi hain tawbani. Adu aisu thongadi khubisi khaiba makhai hawanma ngamida. Thawba mamittu paira pari di yengi aduga khangi. Ai loi khangi ko. Adu neba nangsu khanglammisini. Kande nangi sugadaba figa leiribo. Ai sudok piramlagi. Aigi khara sugadaba lei. Thabak chatringai sida sudoklamlagi. Aigi ngarang setlubado adu amta yawbiram. Nangna phi suringaida aisu chase loisilagi. Asamna marup anidu thabak singdo loisinaduna makhoigi thaba mafam aduda chatlammi. Numit kharani hauki pari amadi thauba makhoi anidu asumna wa khanari. Parina thauba aikhoi anina yumda halaktribase. Handaki chahi siga tharabadi chahi ahumdi haraklamlani. Thauba parigi wada parida hairap yengi aduga mahaksu asumna pakhumpirai. Pari chahi ahum chapchana surakli. As nungsibanida aigi chanupada ukidaba kuiridago. Thaubada amuk hairap onseli aduga nokmi. Aigi chanupada haujikti chauramani ko. Chahi maridi hairamani. As mapa aigase paba haina ko waka hairamlani ko. Pari thawbagi wa aduda mangakto hairap nomi. Thawba asumak makhata na hairi. Aikhoi khun aduda thabak sufam leitrabanina ichasingdo mabuk thana pizaba ngamnabani haiduna aikhoi anina mafam asida adumak yumda hanba kawba leitana leirabanina aikhoi animak chap manana ichasingi nungsiraba nungairaba kumaising ado amta yengba haibadu fangdreko. Thauba asi haiduna maithong adu nungaitaba awabagi saktam lawduna tumina lukthaki. Parisu adu mangai thawbagi waisingdu taraga mahaksu nungaijadi. Mahak tapna wakhanda sumna khalai. Thawbana hariba mafam ase achummani. Aikhoi animakse hingnabagi lana sida yauruduna lana siba matam pumada mai pakna chatpa ngamnaba hotnabada ngasidi imungi miyoi pummaga lapnakre. Kuire makhoi singdubu ukhidaba. Asumna parina wakhan asida tauringai thawbadu khonjen haurap amu asumna hairai. Pare aikhoi ani handaki matang asidadi thabak ase matam khara mamada hainaduna lepase tha amagumba aduga aikhoi khun aduda chase mamasu soidana aikhoi ni haijabada yarakani khali maramdi asukuibase nongmata koinina thabak lepkiba numit yaudri. Mamagida thabak suba lakpa miyam singdagi mamanasu masamangna haribaduni aikhoi nina khwaidagi changnai haina. Pari khalama wakhal adu soimangki aduga thawbana hairakliba wahai aduda mahaksu harauna makuk adu nomlaga asumna hairai. Hoi thawba adudi mamagi mafamda hayengse hekta sangsinduna haijarase. Hoi aduga chakadaba nomong watlingaida kaithinasu karuse. Matam kuina lapnaruba matung chakadonina kari-karino khara yengbikise. Aduga aikhoigi khun tamna nungtigi hanga handa chatliba tomado hayengse ma lakpa hekta ngairase. Aduga yumda aikhoi lakani haina hana pawamta piyu haina hairase. Hoi adumaina hekta tawrase ngasise irai oiramgani. Ado mamana hekta yaraklabadi lakliba ninthokaba numit asida hekta chatlase. Asumna numit asimasu haujinki. Mathangi namitni
Pari amadi thauba makhoi anidu makhoi gi thabak sufam aduda laktuna makhoi na hariba thabak sufam adugi mapu oriba mama adudagi thama chuma thabak adu lepjage haina hainarami. Makhoi anina adumna thamoi sengna haijaraba adudadi mama adusu harauna yarakli. Pari thauba makhoi anidusu mama aduna harauna yabirakpa adudadi yamna haraujarami. Pari thauba makhoi anidu amuksu thabak sufam adudagi thoraktuna tomana hek lakpa lambi aduda tombabo lakpa ngaiduna leirami. Makhoi anina asum ngaijarakpana tomasu mafam aduda lakli. Tomba ngasi itha thajadana pari amadi thauba makhoi anina mahakna lakpada lambida leirambadu ubada asumna harauna kaurai. Marup thauba marup pari as ukidaba kuirida nakhoi anidi sakase yamna phajathomi aidi nakhoi ubada masaka khangudri. Pari amadi thauba tombagi wada punna noi tombadi aduma makha tari. Aina harise thajadabiga tauri mari nakhoi anigise tasengmani aina harise khundaga halaklabadi laisa macha macha singdo maya umsinba kaunaranibo. Pari tombagi waduda mahakti masado khangma ngamdraduna thik thik nokthorei. Tombasu pari nolokpadu ubada mahaksu khonjen thokna noklai. Asumna marup ahumdo ngaihakti punna thawai tana nokminne. Mikup khara nokuraba matung thauba tombada yengduna asumna hairai. Marup tomba lakliba ningthokaba numit asida aikhoi ni punna khunda thama chupna leige haina khanari. Aigi thabak sufam adugi mamadugi mafamdasu phajana hainaramli. Mahaknasu yamna harauna yabirai. Aduna nangna khara hankibada aikhogi yumda changbiduna amukta pause yumdi misingda haibiramu. As adudi angang singdudi nakhoi lakani pau tarabadi yamna harauranibo. Pari na amo aikhoi nisu makhoibu uningmani isa singase leitafam khangdrabani kuiri aikhoi ni khunda lakhidabase. Aduna handakti amukta laktuna matam khara angang sing aduga punna leige haina khali. Angang singdusu haujiti yam chawramlani. Chawri marup pari. Marup thaubagisu angang singdo yam chawri. Ngarang la karino ibu marup thawbagi chanduga magi machanupaduga thainarambani. Nangi nachanupa tomado aingonda khura kani koroklibanine kayadi nungsikre. Nachanupadugi khonjena isagase loina hek magi khonjen aduna inthalamlibanine. Thauba tomana mahaki machagi wari tamlakpa adudadi harauna nofet tawduna tajai. Thauba machagi wari du taraga machaba khudak adumaktada uningba poglai. Asumna numit asimasu hauki matamdi asum lepa leita mahagi khongchatu kaidana chatkibana pari amadi thauba makhoi anina khaurangna ngaijarakiba ningthokaba numit adusu yoksilakli. Pari do tumba hek haugatpadagi mahakna thaubada nganglibasi. Nganglibadusu ataygi nate mahak masado leitadri. Mahaki khunadu yawningbana aduna thaubada prap loisinaba hairibani. Thauba nang sesu taplise karigino nate prap loisinba kedaugi haimi aingonda yenguto ngasane loire. Pochai hapchanba ama loina loiragani aina ngasai pung kyadagino nangaraklibase. Aina ngarangna haikidaini khara ngana thoknaba tawse numit tadringaida yahunaba hotnanaba haiduna chakadariba lamase macha masu nate yam thaplibani. Haujitagi thoktrabadi horendo soidre ahingi matamda yauba. As loire karino nachino ngahakta sulepo kabo popodona polise nangna honna kongse se itari aswaida amja zatho aine loishinbam gamta khangdre nangna sumai sungang leiredine ai ngasigi loishinma nairoi. Pari thawbagi wahaida thawbada hairap sauna mamit adu paini yenglamduna thoki. Thauba pari na thokibadu hairap yengduna soru sangna muktang hondoi aduga machinda tapna asumna sol. As isase wa hek sangida ayutagini manna nganglaknibase masasibu wadaba jala ataba aina asuyam warabasi phawba. Adubudi khunda pari khadang haidana hainaribanidana. Asumna thawbasu loisinbadu loireduna makhoi anidu punna makhoigi haurakpam kunadu tamna chatpa hauram. Makhoi ani asum lepa leitana chalakpana ahingi thenglaba kanagisu michik mira khon tadraba matamda makhoigi khunadu yoraklami. Pari
ꯊꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯕ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤ, ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯕꯦꯔꯤ ꯃꯆꯩ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯕꯦꯔꯤ ꯃꯆꯩꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯎꯝ ꯐꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ, ꯊꯧꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ, ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ? ꯄꯥꯔꯤ, ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ, ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯈꯨꯔꯥꯒꯁꯦ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯔꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯂꯅꯤ, ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ, ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯟꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯉꯁꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯪꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯪꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪꯈꯤꯗꯦꯀꯣ? ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯩꯁꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨꯗꯕꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯊꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯔꯤꯄꯤꯠ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯪꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯪꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪꯈꯤꯗꯦꯀꯣ? ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯪꯉꯦ, ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯊꯥꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯞꯄꯛꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯕꯦꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯣ? ꯕꯦꯔꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯏꯪꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯕꯦꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯕꯦꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫
Pari beridu makuta paibaga Chaobagi makuttagi prang launa khangudana maibun ama kamlaktuna beri adu mikuk amada chaklamme. Pari thauba makoi anidu madu ubada masada kharadi ngakpa phaurammi adubu makoi anima karisu thoina henadi khanjiludre. Madugi mahut thaubana oina asumna phagita thorai. Is Khura Chauba nangi se aikhoibu kinaba tawribra tawribani. Repeat. Is Khura Chauba nangi se aikhoibu kinaba tawribani. Khura aikhoina kigene haibadudi khalunu he. Aikoi ani se mayamna khangdabagi wani manungdadi yam sathirabani. Pari su thawbagi mateng pangsilai. Khura aikoi ani di marak taga karigumba tumba ka yadaba thoklabadi aikoi ni haunaduna mongphomdaga chatlaga ahingado yareklibani. Sum hainaba leidana haidi sikiba miyoi sing khudingmak athengba ahing khudingda mongphomda thoraklaga kapi haibama aikoi su du chumbra kaina yingluribani. Chauba makoi anigi wadu taraga is adudi nakoi anidi thaunabu yamna leirine. Asi haiduna makoi ahumdo puna nokminne asumna amu makoi ahumdo lambi adu tuminna walan ngangdabi amung chatlammi. Chauba pari madi thauba makoi anina tumina laikibaduda asumna hairei. Nakoi ani bu kaidawrage tumin lainakrisibo. Thauba tapna Khura Chauba aikoi anina kiraba wasum haibaduda Khura kirara khanduna tumina leiraba adagi ingsu yam ingi. Is aidi karigi kidoiba aidi kideko nakoi anigi warido aidi phanabu nungairine makha samdaro. Pari na noklaga Khura sidi yam nungari janine aikoi di nahan makai bu khanglude. Asumna thenglaba ahing aduda makoi ahumdo asum wari tawduna lakpana nungsit yamna kanna sitpa mafam amada yauraklammi. Tanja aduda sitliba nungsit adu pari amadi thawbagi maikaida kanna sitlammi. Thauba mamitu makhut namana khanduna asumna hairei. Nungsit sidi mitkase amta pangma ngamdre tawrise. Pari su thaubaga chap manai. Mahaksu mamit adu makhut namana khallaga yamna wana pangnaba hotnarami. Adubu Chaubadi masadu karisu tawdaba amagumna aduma lengduna phamli. Pari mamittu makhutna khallaga yamna wana panglaga mangda yenglakpani. Mahak masadu khangpre khangi Chaubagi matawdu ubada. Pari tapna thawbagi nakong mayada changsili aduga yamna tappa khonjelda asumna haireklami. Thauba Khura Chauba se amung tamuni yenguni kainoma tawdro. Thauba parigi wada mahaksu Chaubada tapna mieng thamlai aduba masadu angakpana kham thengli. Thauba ngaihakti wakhanda karino khalli. Mahaksu amung tapna parigi nakong mayada changsinduna asumna hairei. Pari itaw tawba nate sidi kainomni yenguna somta nungsise aikhoinigi maikaidani kanna sitlibase. Adubu Khura Chaubagi masada yaliba amuba pi asidi maikai lana pairise. Nungsit asigi onaba maikaide oini humlibase. Ase haiduna makoi anido ngaihakti tumin laine. Pari asum tumina leirambadagi karigumba ama ningsinglaktuna asumna phatlauna thawbagi nakong mayada changsinduna hairei. Thauba mamangda aikoi ani khulasida numit 10 leikibado nang ningsingbra. Thauba tapna mangakto nomi Pari amuk sa makatarai. Matamduda nongma aigi nupina Khura Chaubado. Nongma khangawda na horakpa may jaw amada. Masapo masaktektuna laikhidra hain tamlakibani. Pari thauba na harakliba wadu tabada masado tu kyaw chungi mahak masado tasengna akiba poloklay. Thauba yamna kina mangda layriba Chaubada yenglaklami adubo ngasa makhay makoi anini yengsiludabagira. Chaubagi mamay adu nakcheptagi ubada phibam ama tadre. Thauba mahakna uriba Chaubagi mamay machet adu mayna chakhibagi kaduna leibagumna musimuri. Mahak madu ubada parida tapna asumna hairei. Pare Khuragi oirom thangma maise asomdagi amta yengu kare. Pari
ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ, "ꯊꯧꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯧꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ, "ꯄꯥꯔꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯃꯤ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" "ꯑꯁ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯁꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯧꯕ, ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯟꯈꯤꯕ ꯏꯅꯦꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯆꯍꯤ 10 ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯥꯏꯅꯦ." ꯊꯧꯕ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯄꯥꯔꯤ, ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗꯤꯌꯦ." ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯐꯠ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯐꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯪꯕ ꯈꯔ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯗ, ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯃꯅꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ." ꯊꯧꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯃꯒ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤꯗ." ꯄꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ, "ꯈꯨꯔꯥ, ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯪꯉꯒꯦ." "ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ, ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯈꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯂꯥꯎꯅꯦ, ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ, "ꯊꯧꯕ, ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ?" ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯅꯦꯒꯤꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯝꯈꯣ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯂꯜꯂꯠ, "ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ, ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯅ. ꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯒ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ. ꯏꯅꯦꯒꯤꯗꯅꯦ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫
Mahak asum pairambadagi makoi anigi masada taplawna pairaki. Pari, Thauba, khangprek khangna. Ima! Tombi, makoi anigi masado paiduna sing khara pairaga thamliba adu tamna puraki. Thauba, khonjen nikna. Ine, akhoi bumukta thadokpiyo. Tombi, akiba khonjelda. Nakoi ani aigi sida ngaihak phamlamu. Ai amuk lakhini. Karigumba, aina halakpada lairamdaba thoklabadi. Asi haduna Tombi swai mangki. Pari tanjasi yengduna jen khrase haina hairaklammi. Asumna makoi anidu thawaida hinglabadi haiduna kanna mafam adudagi chenthorakle. Makoi ani asum chenthorakpana mangda miyoi khara leiribudu uraklammi. Miyoi sing adu ubada makoi animak miyoi sing adugi manakta prab changsilli. Adubu angakpani. Miyoi sing adu hana mamangda khun adugi leikhidaba miyoi ngakta uirammi. Pari kina. Thauba. Repeat. Pari kina. Thauba. Pari. Karino. Ngasiga ahing asida oiriba matawasibo. Miyoi sing adu supulapna asumna akiba khonjenda hairaga makoi ani tamna sangsilai. Pari. Thauba. Lao. Aikhoigi irak asida nakoi ani su tillaro. Pari. Thauba. Pari. Thaubada yengduna Thauba chelase ase haiduna makoi anidu amuk kanna mafam adudagi chelai. Adubo makoi ani amuksu angakpana khamthengle. Matau karamna amuk hanna Chaobagi sangari aduda phamlamlibano khanbada. Chauba makoi anida hanna yengdabi asumna hairai. Nakoi anibu karaida chatluge. Aidi nakoi thibada ngasaidagi wakhalase kayada warure. Thauba Chaobagi mamangda noksine aduga tapna. Pari, hekta chongtharase. Aduga thawai hingnaba chelase. Hoi. Asumna hainaduna makoi adu sangari adudagi pharang launa chongthai. Aduga kanna chenkhi. Chauba makoi anina chenkhibadu yenglaga khonjen hauna nolaklami. Aduga atia thakta phat paikhatuna makoi ani tamna thuna yangna pairaklami. Somda parido asum chelambadagi mangda khungi laisang lairibadu uraklami. Madu mahakna Thaubada asumna hairai. Thauba, mangda khungi laisang laire. Masida chensilase. Aduga nungan mangairase. Ai thajai. Madudi asiba thawai amatana laisang asing manungda changlakpa ngamloi. Asumna hainaduna makoi anidu punna laisang adu tamna khongthang adu yangna thangduna chelammi. Adubo laibak thibadi Thaubagi masado Chaubana phakibana halammi. Paridi Chaubana Thaubaga muknaringai laisang adugi manungda chensinkhre. Chauba sauna laisang adugi manungda chensinnaba hotnai. Adubu mahakna phana kana honarabaso ngamba kaupadi leitre. Mahak sauna parida asumna hairai. Pari laisang asigi mapanda thoro. Numit thokringai nang pudana Thauba khakta puraga ai hankibi yadi. Ngasigi ahing asida nakoi anigi thawaibu aini laudrabadi. Aigi thawai ase pothaba phangdana adumak leikhirgani. Pari Chaubana hariba wadu taraga maki wakhanda asumna khalaki. Ai laisang asidagi thokpa yadi. Numit tholoktri phawba. Adudi ai mahakpu asum matamase chatkhinaba wari oina sajilaga thamlagi. Pari asi khanduna Chaubagi matamadu asum thindakhinaba Chaubada wa kaya ma haijilami. Thaubasu parina sanaribadu khangma maramna mahaksu upai leita matam ngaiduna tuminna Chaubagi makhutta adumak leiri. Asumna asum haujinkibana haujiti korau masu taibang sintha pangba thorakli. Chauba masado khangaudana korau magi mangana yerakpadudadi khudakta ut onduna paikhi. Thauba madi pari khudongthiba adudagi nanthokrabada makoi anidu chetna konsinne. Aduga parina Thauba Pari Asumna marup anidu awaba nangadabadagi nanthokduna amuk hanna mayumda halakhi. Amasung Chauba madi Tombi makoi anigi thawaidi adumak ahing athengmada hek thoklaktuna khungi khunja singda tamnari.